Аван-и, тус-тӑванӑмӑрсем, самана авӑрӗнче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Паянхи хӑна паллӑ вӗрентӳҫӗ, ӑсчах, ҫыравҫӑ. Ун пирки вӑл нумай шыв юхтарнине, пустуй калаҫса ларнине юратмасть теҫҫӗ. Эппин, тӳрех ӗҫе пуҫӑнар-ха. Александр Иванович Мефодьев 1938 ҫулхи чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Еншик ялӗнче ҫуралнӑ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнчен вӗренсе тухнӑ. Йӗпреҫпе Патӑрьел районӗсен хаҫат редакцийӗсенче, парти обкомӗнче ӗҫленӗ. Чӑваш ачисен «Хатӗр пул» журналӗн тӗп редакторӗнче тӑрӑшнӑ. Чӗрӗк ӗмӗр ытла Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче пулас вӗрентекенсене хатӗрленӗ. Филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ, Раҫҫей ҫыравҫисен тата журналисчӗсен пӗрлӗхӗн пайташӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Трубина Мархви ячӗллӗ преми лауреачӗ, Патӑрьел районӗн хисеплӗ ҫынни. Александр Иванович, пирӗн ыйтусене хуравлама хатӗр пуль? Хатӗр. Пурне те сывлӑх сунатӑп. Хатӗр пул. Ҫак ятпа тухса тӑратчӗ ҫамрӑксен журналӗ нумай вӑхӑт. Эсир унта тӗп редактор чухне журнал ячӗ ылмашӑнчӗ. Халь вӑл паян Самант ятпа тухса тӑрать. Хӑй вӑхӑтӗнче ун ятне кам сӗннипе е кам хушнипе улӑштарнӑ? Никам та ылмаштарма сӗнмен, никам та хушман. Хамӑр коллективпа, хамӑр йышпала пӗрле туми туса ҫавӑн пек мӗн турӑмӑр, йышӑну турӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӑхӑт ҫӗн йӗркелӳ тапхӑрӗ, ҫӗнетӳ тапхӑрӗ тата пасар самани пуҫланчӗ. Пурте ылмаштараҫҫӗ, кӳршӗсем те ылмаштарчӗҫ. Совет символикипе ҫыхӑннӑ хӑш-пӗр япаласене урӑхларах пӑхмалла тесе ҫавӑн пек конкурс пек туса ирттертӗмӗр. Вулакансемпе, ҫыравҫӑсемпе пӗрле канашласа вара ҫав ят патне пырса тухрӑмӑр. Ҫавӑн пек йышӑнмалла. Паллах ӗнтӗ, хатӗр пул тени пирӗн куракансем ахӑртнех астӑваҫҫӗ, вӑл пионерсене чӗнсе калакан сӑмахчӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Эсир ҫак республика шайӗнчи пысӑк шултра журналӑн тӗп редакторӗ пуличчен, паллах ӗнтӗ, совет саманинче пурӑнни ҫавӑн пек пулнӑ. Малтан пысӑк ӗҫ опычӗ пухмалла пулнӑ. Пичет ӗҫӗнче эсир унччен те ӗҫленӗ ҫаплах-ха? Тӗрӗс. Пичет ӗҫӗ вӑл манӑн пурнӑҫӑн пӗр паллӑ пайӗсенчен пӗри пулнӑ. Эпӗ район хаҫатӗнче ӗҫленӗ. Хӑш районсенче? Эп ҫавнах каламалла, мӗнте шкулта вӗреннӗ чухне, вӑтам шкулта вӗреннӗ чухне питӗ мӗнче литература, сӑвӑ тавраш ҫырас туртӑмӗ ман пысӑкчӗ. Литература пӗрлешӗвӗ ӗҫлерӗ пирӗн мӗнте литература кружокӗ хамӑр шкулта, Еншикри шкулта хӗвеллӗ, пирӗн хӗвеллӗ ҫамрӑклӑх журнал кӑларса тӑраттӑмӑрччӗ. Вот, унта ҫырса тӑнӑ, ҫав вӑхӑтрах район хаҫатне ҫырса тӑнӑ. 54-мӗш ҫулта пӗрремӗш заметка тухрӗ. Вот. Ҫавӑн хыҫҫӑн кашни ҫул, кашни номер тенӗ пекех ман япаласем туха-туха тӑраҫҫӗ пӗчӗк заметкӑсем. Хаҫат ман вӑл чун мӗне пулнӑ, чун юратнӑ ӗҫ пулнӑ хаҫата ҫырса тӑрасси. Вара ҫавӑнпа вӑтам шкул пӗтерсессӗн мана тӳрех вӗсен пӗр пушӑ вӑхӑт пулчӗ те унта пӗр уйӑх мана ӗҫлеттерчӗҫ. Пӗрремӗш ӗҫ ман 56-мӗш ҫулта пуҫланӑ. Ӗҫ мӗне, ӗҫлӗ пурнӑҫ. Пӗрремӗш сӑвӑ вара, эпӗ ӑна пӗлетӗп, пӗрремӗш сӑвӑ сирӗн Кахал ятлӑ пулнӑ, хаҫатра пичетленсе тухнӑ. Ҫапла. Мӗншӗн ун ятлӑ? Мӗншӗн тесен халӑх поэчӗ ят илнисем те пӗрремӗш сӑввисем вӗсем калӑпӑр е анне ятлӑ, е ҫуркунне, е хурӑн ятлӑ пулма пултараҫҫӗ. Сирӗн вара ҫакнашкал ятлӑ сӑвӑ. Ман ун пек ҫут ҫанталӑка халалланӑ сӑввисем те ун чухне ачапча сӑввисем пулнӑ-ха ӗнтӗ. Кунта редакцинче тӑтӑшах кӗрсе ҫӳренӗ чухне капкӑн кӗтессине хатӗрлеме тытӑннӑ та редакцинче. Сӗнчӗҫ капкӑн валли ҫакӑн пек сӗнӳ сире заказ паратпӑр тесе. Вара эп ҫавӑн пек аппаланса ҫавӑн пек сӑвӑ пулса тухрӗ ман. Вара ҫавна пичетлесе кӑларчӗҫ капкӑн кӗтессинче. Ятне тупрӑм, анчах та сӑвви мӗн ҫинчен те шар пулин те пӗлместӗп, тен, вӑрттӑнлӑхне уҫатӑр. Аха. Сӑвви кахал вӑл вӑхӑтра ял ӗҫченӗсем ӗҫҫи вӑхӑтӗнче вырмара ӗҫ те килте ларакансен те пулман. Пӗтӗм ял хирте ӗҫленӗ. Ӑна эсир лайӑх пӗлетӗр, аҫӑр-аннӗрсем те ӑна эсир вӗсем тӑрӑх та пӗлетӗр, вӗсем пурнӑҫӗнчен. Хамӑр та ялтан тухнӑ ачасем. Хамӑр та тухнӑ. Вот. Хӑш-пӗрисем пӑт-пат ҫапах та мӗнтен тулаша мӗн хутшӑнмасӑр юлнӑ ӗҫҫи вӑхӑтне вырмаран хӑтӑлма тунӑ килте ларса ирттерме тытӑннӑ ҫынсем пурте ӗҫре мӗнте пӑчӑр шӑрӑхра вӗсем килте лараҫҫӗ. Ҫавӑн пеккисем пӑт-пат. Ҫавна. Мӗн туса питлесе ҫырнӑ. Сӑввине вуласа каласа пама пултаратӑп. Кӗскен те пулин, вӑрӑм мар пуль-ха вӑл. Виҫӗ куплет, виҫӗ сӑвӑ ҫаври. Сар хӗвел хӑпарчӗ ҫӳле тӳпене, ыйхӑран вӑранчӗ Марине инке. Ҫынсем тыр выраҫҫӗ пӑчӑ шӑрӑхра. Маруҫ васкамасӑр канать сулхӑнра. Марине инкеҫӗм, сана сӗнӳ пур, эс пӗр ӳркенмесӗр хире тухса кур. Вот ҫавӑн пек пӗчӗк япала ачапча сӑвви ҫавӑн пек ҫапӑнса тухрӗ. Вара ун хыҫҫӑн ытти сӑвӑсем те пичетлене пуҫларӗҫ. Мӗнте республика хаҫатӗнче пуҫласа ман аттестат илсен ятлӑ сӑвӑ пичетленсе тухрӗ. Ун хыҫҫӑн вара мӗнсенче пӗрлехи сборниксенче сӑвӑсем тухма пуҫларӗҫ. Ҫамрӑк коммунистра та темиҫе сӑвӑ тухрӗ. Коммунизм ялавӗ вӑхӑтра хыпар ятпа хыпар вӑл вӑхӑтра коммунизм ялавӗ ятпа тухать, унта та тухрӗ. Вот. Аслӑ ҫулхи ҫынсемпе калаҫсан яланах вӗсем питӗ ҫакнашкал асра юлнӑ пулмалла. Хӑйсем вӗрентекенӗсене тав туса, пуҫ тайса аса илеҫҫӗ. Сирӗн вӗрентекенсем камсем пулнӑ? Ҫыру ӗҫӗнче тейӗпӗр. Вӗренекенсем те малтан шкултанах пуҫлас килет ман. Вӗренекенсем ман питӗ мӗнле ырӑ ҫынсем. Хӑй вӗренекенӗсене кашниех мухтать пухата. Ну, эп те вӗсене мӗн тума ырӑ сӑмах анчах калама пултарать. Вот Еншикри тӑван шкулта, ҫичӗ ҫул вӗренмелли шкулта манӑн вӗрентекенсем пулнӑ Петр Александрович Сидоров. Пӗлетӗр ӑна, университетӑн иккӗмӗш ректорӗ пулчӗ кайран, Сайкин хыҫҫӑн. Вот. Унӑн арӑмӗ Евграфия Сергеевна, вӑл пирӗн ӑна качча пынӑ, пӗрле мана вӑл вырӑс чӗлхи вӗрентнӗ. Турра шӗкӗр пире те вӗрентнӗ вӑл. Литература кружокне те ертсе пыратчӗ. Вот шӑпах вӗсем хавхалантарнипе вӗреннӗ, ӗҫленӗ, малтанхи утӑмсене тунӑ. Кайран редакцинче каллех Патӑрьелӗнчи редакцинче ырӑ ҫынсем унта Иван Моисеевич Матросов, Николай Александрович Фомин, Валентин Михайлович Кузнецов, кайран радиора ӗҫлерӗ, астума тивӗҫлӗ радиокомитетра. Вот. Никандр Афанасьевич Якимов, Василий Чураков, Вот. Тата ыттисем те чаплӑ ҫынсем. Кайран тепре ҫеҫ куҫрӑм та ман Иван Яккӑш Ченюшев. Мана вӑл атте пек мана пулӑшса хавхалантарса пычӗ. Кайран мӗнте парти обкомне куҫсассӑн каллех Илле Павлович Прокопьев, Талля Ольга Ивановна манӑн культура пайӗн ертӳҫи пулса 10 ҫул тавра ертсе пычӗ. Питӗ пуҫа таятӑп ҫавсен умӗнче. Университета куҫрӑм каллех ырӑ ҫынсем. Сергей Леонид Павлович профессор, Мефодий Федорович Чернов профессор, Петр Николаевич Метин, Николай Петрович Петров профессорсем, доцентсем йышлӑ пурне те каласа тӑраймастӑп. Пурте хисеплӗ халӑх пӗлекен ҫынсем. Ӑнса пычӗ. Георгий ректора ырӑ сӑмахпа асӑнасшӑн эпӗ. Георгий Георгий Сидоров. Вот ҫавсем ҫул кӑтартса хавхалантарса пычӗҫ пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче. Эпӗ пуҫа таятӑп вӗсен умӗнче. Чӑвашсен паллӑ ҫыравҫисемпе те эсир туслӑ пулнине пӗлетӗп. Урташне те курнӑ, Ухсайне те курнӑ ӗнтӗ. Ыттине те малтанхи ӑрури писательсене те Степан Лашман калӑпӑр, Краснов-Асли, Никифор Ваҫанкка, вӗсемпе сӑн ӳкерттерме те тӗл килчӗ, телей пулчӗ. Кайранхи, кайрантарахри паллӑ ҫыравҫӑсем пирки каламастӑп та, Хусанкайпа та ал тытса курнӑ, калаҫса курнӑ. Унтан ун кӗнеки те парнеленӗ мана вӑл. Ухсайпа лайӑх, уйрӑмах Ухсайпа пысӑк ҫыхӑну пулчӗ. Вилес умӗн кашни кун тенӗ пекех эп ун чухне Ҫилҫунат журналта ӗҫлеп те хатӗр пулнӑ. Кашни кун тенӗ пекех калаҫса тӑрать телефонпа. Хӑй патне киле-киле кайса килтӗмӗр. Смолинпа, Анатолий Смолинпа пӗрле кайса килтӗмӗр ун патне. Илпек Микулайӗпе питӗ ҫывӑх пулса эпӗ питӗ чунлӑ ҫынсем, таса ҫынсем вот ҫавна каласшӑн. Тата ыттисем те пурне те каласа пӗтерме ҫук. Тата ҫамрӑкрах ҫыравҫӑсемпе те эсир ҫыхӑнусем тытнӑ, ҫыру ҫӳретнӗ. Таҫта асаилӳре эп курнӑччӗ, эсир Альберт Канаш поэтпа питӗ ҫывӑх туслашса кайни ҫинчен. Эсир ӑна хӑвӑр пӗр сӑввӑрта Ҫеҫпӗл Мишшипе тата Митта Ваҫлейӗпе пӗр рете лартнӑ. Мӗн ҫыхӑнтарнӑ сире? Мӗн ҫыхӑнтарнӑ? Чӑвашлӑхшӑн ҫунни, вот, тӑван халӑхшӑн ҫунни, вот, чун-чӗререн ун пуласлӑхӗшӗн ӑнтӑлса мӗн туни, ҫунни. Вот ҫав. Хыпӑнса ҫунти ҫав мӗне. Вӑл унпа паллашасси мӗнле пулчӗ? 55 1955 ҫулта август уйӑхӗнче пулмалла «Ялав» журнал килчӗ ҫӗнӗ номерки библиотекӑна. Эп библиотекӑна ҫӳретӗп, краскасӑр жилли ҫӗнӗ журнал. Унта Альберт Канашӑн сӑввисем, Митта Ваҫлей ун ҫинчен ҫырнӑ хитре, илемлӗ тӗрленчӗк темелле пӗчӗк кӑна статья, чуна хускатакан статья. Вот. Сӑнӳкерчӗкӗ унта Альберт Канашӑн. Вот. Ҫавӑнта пӑхнӑ май сӑввисене вуланӑ май, ун ҫинчен ҫырнӑ май чун хускалса кайрӗ. Мӗнле ман ҫавӑнпа ҫывӑхланмалла? Унпа ҫыру ҫӳретес килет, калаҫас килет унтан. Вара ҫыру ҫырас тесе темиҫе хутчен те хӑтланса пӑхрӑм. Кӑмӑла кайман пек, кӳрентерме пултарап кун пек. Ӑна ҫурса пӑрахап, тепре ҫырап, тата тепре ҫырап. Юлашкинчен чехси пулса ҫитрӗ. Ямалла адресне пӗлместӗп. Октябрьский районӗ пулчӗ ун чухне. Октябрь ҫулӗ хаҫат мӗнте тухса тӑратчӗ. Халӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗ пулать. Сӗнтӗрвӑрри районӗ. Вара ҫавӑнта ярса парап терӗм чим ҫав. Ярса патӑм та редакторӗ Василий Иванович Хурамал Андреев, вӑл Василий Волгин ашшӗ, вӑл редактор пулса ӗҫленӗ, ун патне ҫырӑва ярса панӑ, Альберт Кантӑпаш патне леҫсе панӑ. Ҫырӑвне ман пата ярса пачӗ. Нумай та вӑхӑт иртмерӗ, Альберт Канашран ҫыру килчӗ. Ӑшӑ ҫыру, адресне те чӑвашла ҫырнӑ. Чкаловский тет, районӗ ун чухне, Чкаловский районӗ, Еншик ялӗ, ҫамрӑк сӑвӑҫа Александр Мефодьева тесе ҫырнӑ. Тата ҫав конвертӗпех мана йӑлтах хускатса тенӗ. Паян упранать ҫав ҫыру? Халь упранать. Вара эпӗ мӗн пур, мӗн виличчен Альберт Канаш пурнӑҫран уйрӑлса кайичченех унпа ҫыру ҫӳретме чарӑнман. Ӗмӗрӗ шӑпи кӗске пулчӗ. Шӑпи 40 ҫул тавра кӑна пурӑнчӗ. Килне кунта Шупашкара килсе кайнӑ ун патне пӗр Петӗр Эреветпе килсе кайрӑмӑр ҫамрӑк поэтпа. Вот. Кайран ун ӑна аса илсе очерк ҫырса кӑлартӑм Тӑван Атӑл журналта «Ӗненӳпе кӳренӳ хутлӑхӗнче» тесе. Александр Иванович, хӑвӑрӑн вӗрентекенсем пирки калаҫрӑмӑр. Эсир хӑвӑр та пурнӑҫ тӑршшӗпех вӗрентӳҫӗ. Пӗлетӗп, «Авангард» хаҫатра, Патӑрьел районӗн хаҫатӗнче ӗҫленӗ чухне эсир литература кружокӗ йӗркелесе янӑ. Унта паянхи чӑвашсен паллӑ ҫыравҫисем хутшӑннине пӗлетпӗр. Раиса Сарпи, Василий Кервен, Николай Кушманов тата ыттисем пурне те пӗлместӗп. Е суятӑп кӑштах? Тӗрӗс калатӑр, тӗрӗс калатӑр. Пирӗн литература пӗрлешӗвӗ малтан кружок кӑна пулнӑ-ха, унта кайран литература пӗрлешӗвӗ тесе ят патӑмӑр. Ку вӑл 57-мӗш ҫулта пулчӗ. Эп вӑтам шкул пӗтернӗ, ялта ӗҫлетӗп ӗнтӗ. Вот пӗтӗм мӗне хам ҫине мана мана ыйтрӗҫ ӗнтӗ ҫапла унта хамӑн та туйӑм та пулнӑ, кӑмӑл та пулнӑ. Вот мӗне малтан литература кружокӗ Митта Ваҫлейсем ӗҫленӗ вӑхӑтра, Якку Арслансем ӗҫленӗ вӑхӑтрах пулнӑ-ха унта пирӗн кружок. Анчах та кайран вӑл вӑрҫӑ ҫулӗсенче ӗҫлемен. Вот, кайранхи тапхӑрта та вот, вара ҫав мӗне ҫӗнӗрен эпир чӗртсе тӑратса литература пӗрлешӗвӗ тесе ят патӑмӑр. Ӑна Митта Ваҫлей ятне патӑмӑр. Митта Ваҫлейне. Халь пур-ши вара вӑл? Митта Ваҫлей ячӗ халь те пур. Ӗҫлет. Унтан вара журнал кӑларма тытӑнтӑмӑр. Журнал ятне Юхма тесе ят патӑмӑр хамӑр тӑрӑхӑн ятне тӗпе хурса. Шупашкартан чӗнеттӗмӗрччӗ. Чӗнмесӗр те килетчӗҫ. Пирӗнпе лайӑх ҫыхӑну тытатчӗ Хӗветӗр Уяр. Темиҫе хутчен те вӑл пирӗн пата килсе кайрӗ, сӑн ӳкерттер, сӑн ӳкерт, пӗрле сӑн ӳкерттернисем пур пирӗн кунта. Тен, кайран кӑтартма пулать пуль-ха ӗнтӗ. Ун чухне ҫыравҫӑсем час-час тухса ҫӳренӗ пӗлетпӗр. Тӗлпулусем йӗркеленӗ. Да, ҫӳренӗ. Давыдов Анатри хамӑр ентешсем те ҫӳренӗ. Талвир, Юхма Мишши. Ну, пӗррехинче питӗ 67-мӗш ҫултаччӗ пулмалла. Хусанкайпа пӗрле килчӗҫ вӗсен пӗр ушкӑн. Питӗ лайӑх тӗлпулу пулса иртрӗ. Астӑвап. Ҫавӑн пек уявсем пулсах пирӗн тутарсемпе чӑваш ен литературисем ҫыхӑнулӑхне палӑртса тӑтӑшах уявсем туса ирттереттӗмӗрччӗ. Пурнӑҫ вӗресе тӑнӑ. Пурнӑҫ вӗресе тӑнӑ, эп кӑмӑллӑ. Александр Иванович, эсир каларӑмӑр ӗнтӗ пурнӑҫӑн ытларах пайне чӑнах та вӗрентӳ ӗҫне халалланӑ. Нумай ҫул чӗрӗк ӗмӗре ытла пӗлнӗ тӑрӑх, эсир ӗҫленӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче ҫамрӑксене вӗрентнӗ. Ытларах чӑваш чӗлхипе литературине шкулсенче вӗрентме каяс текен учительсене хатӗрленӗ эсир ҫапла-ха тата пуҫламӑш класра вӗрентекенсене хатӗрленӗ. Чӑваш чӗлхине, литературине вӗрентесси мӗнлерех улшӑнса пычӗ ҫак эсир ӗҫленӗ тапхӑрта институтра? Кунта ҫавна каламалла. Чӑваш Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ уҫӑлсассӑн 67-мӗш ҫулта пирӗн чӑваш уйрӑмӗ унта куҫать, мӗне куҫать. Кунта пушӑ юлать. Чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ ним те пулма юлмасть. Вара вӑхӑт иртнӗ май ҫав мӗне вӑл ҫӗнӗрен ҫӗклене пуҫларӗ. Малтан пуҫламӑш классенче чӑваш чӗлхине вӗрентмелли уйрӑм уҫрӗҫ. Кайран чӑваш уйрӑмӗ ятарласа чӑваш филологи уйрӑмӗ те уҫӑлчӗ. Эсир ун деканӗ пулса ҫапла вӗт-ха? Вот ун деканӗ пулса вот мӗнте Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 150 ҫул тултарнӑ ятпа вара мӗне факультет уҫӑлчӗ. Георгий Сидоров ректора тав тумалла питӗ пулӑшса пычӗ малтанхи вӑхӑтра питӗ нумай. Вот. Вара ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ, ну, мӗне тӗпе хунӑ? Студентсене тарӑн пӗлӳ памалла. Тӗпчев ӗҫне хутшӑнтармалла, культура ӗҫне хутшӑнтармалла. Вӗсене воспитани парассине тӗрӗс туса пымалла. Ҫавсене пурне те пӗрлӗхре туса пыма тӑрӑшнӑ эпир. Халь вӗренсе тухакансем, шел пулин те, нумайӑшӗ хӑйсен профессийӗпе е ӗҫ тупаймаҫҫӗ, е суйласа илмеҫҫӗ ҫак ӗҫе. Ун чухне эсир вӗрентсе кӑларнӑ учительсем вӗсем пурте хӑйсен ӗҫӗпе ӗҫленӗ-ши? Вӗсемпе ҫыхӑнусем пур-и халь? Ҫыхӑнусем пур. Вӗсем тепӗр чухне уявсемпе шӑкӑртаттарса яраҫҫӗ, саламлаҫҫӗ. Ӗнтӗ Пушкӑртран тӑтӑшах ҫын пек эпӗ мӗнле тав ҫырӑвӗсем мӗн тӑвап илетӗп. Вӗсем унта ятарласа эпир вӗсем патне кайса уйрӑм ушкӑн пуҫтарса экзамен вырӑнта экзамен Пушкӑрт Республикинчи чӑваш ачисене пултаруллӑ ачасене пуҫтарса вырӑнта экзамен тыттарса йышӑнса пирӗн пата вӗренме илсе килтӗмӗр. Борис Порген мана пулӑшрӗ, лере кайса Ҫтерлӗри педуниверситетра ҫавна йӗркелерӗмӗр. Вот 19 ҫын. Питӗ пысӑк ушкӑн вӑл. 19 ҫын. Пурте ҫавсем вӗренсе тухрӗҫ те ҫын пулчӗҫ, каялла таврӑнчӗҫ. Халь хӑйсен чӑвашлӑх ӗҫне туса пыраҫҫӗ. Яланах мӗн тӑваҫҫӗ, аса илеҫҫӗ. Астӑватӑп-ха ун чухне те хам та Чӑваш Ен тулашӗнче ҫуралса ӳснӗрен маншӑн питӗ ҫак паха ӗҫ пек туйӑнса тӑрать. Эсир чӑнах та пуҫтарса Тутарстанра та пуҫтарса килнӗ ҫамрӑксене кунта вӗрентмешкӗн. Пенза облаҫӗнче вӗренсе кӑлартӑмӑр. Пенза облаҫӗнче никам та вӗрентмен унта вӗрентес чӑваш чӗлхине вӗрентесси те тивӗҫлӗ шайра пулса пырайман вӑл вӑхӑтра. Пирӗн хӗрачасем унтан илнӗ хӗрачасене вӗрентсе кӑлартӑмӑр, ҫын турӑмӑр. Халь ҫав тӑрӑхсенчен аякран вӗренекенсем пур-ши? Ну, халь сахал, шел пулин те. Халь вӗренме те эпир вӗренме илнӗ мӗн чухлӗ. 50 ҫын, кашни ҫул пӗрремӗш курса 50 ҫын илнӗ. Очно. Куҫӑн вӗренме. Тата куҫӑн мар майпала 25 ҫын илнӗ. Унсӑр укҫа тӳлесе пурте конкурспа лекейместчӗҫ те, укҫа тӳлесе вӗренекенсем пурччӗ. А халь мӗне патшалӑх шучӗпе вӗрентессине ҫурри ытла чакарса хунӑ. Халь 20 ҫын анчах илес пулмалла пӗрремӗш курса. Вот тата заочно тепӗр 15 ҫын пулмалла. Вот ҫавӑнпа кунта ҫавна ытлашши мӗн тумалли ҫук кунта, савӑнмалли темелле. Эпин чӑвашсене ҫутта кӑларас тесе тӑрӑшнӑ Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче паян ҫакнашкалтарах лару-тӑру. Ну, халь ҫав вӑхӑтрах начар йышӗ сахалтарах пулсассӑн та факультет пур ятне ҫаплах хӑварнӑ чӑвашпа вырӑс филологийӗн факультечӗ. Манӑн вӗренекенсемех ертсе пыраҫҫӗ, ман патра вӗренсе тухрӗҫ. Татьяна Витальевна Денисова малтанхи чӑваш факультетне уҫнӑ хыҫҫӑнхи малтанхи студентсенчен пӗри халь вӑл ҫав уйрӑма мӗнле факультета ертсе пырать. Маттур хӗрача питӗ пуҫаруллӑ ӗҫлет. Хальхи самана сывлӑшӗпе сывлать факультет. Мӗне кафедрӑна ертсе пыраканни Ахвантерован Алина Давыдовна. Тата Николай Николаевич Осипов литература ыйтӑвӗсемпе, Надежда Ивановна Степанова ӗҫлеҫҫӗ. Эпӗ вӗсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Ҫакӑн пек йывӑр вӑхӑтра та вӗсем тивӗҫлӗ шайра туса пыраҫҫӗ. Турӑ вӑй-хал патӑр вӗсене, паллах. Александр Иванович, 90-мӗш ҫулсем пуҫламӑшӗнче, ун чухне эп студент, Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекенскер, пирӗн пурччӗ «Ҫил ҫунат» ятлӑ литература кружокӗ, литература пӗрлешӗвӗ тесен тӗрӗсрех пулать. Сирӗн вара эп астӑвасса «Хунав» ятлӑччӗ пулас пурччӗ пӗрлешӳ, эпир пӗр-пӗринпе ҫакнашкал тӗлпулусем йӗркелеттӗмӗрччӗ. Шӑпах эсир йӗркелесе пыраттӑрччӗ ҫак «Хунав» пӗрлешӳ ӗҫне-хӗлне. Паян ҫак пӗрлешӳ пур-ши? Литература шел те ҫак студентсен йышӗ сахал пулнипе те, конкурс пӗчӗкрех пулнипе те литературӑпа ҫыхӑннӑ мӗне тарӑннӑн мӗн тунӑ мӗнсем сахалтарах, шел пулин те. Вӗсем пур, но пӗр-иккӗ виҫҫӗсем пек сайра хутра Николай Николаевич вӗсене пуҫтарса пуҫтарать япалисене, мана кӑтартать, редакцилесе пама пулӑшатӑп эп те вӗсене. Кӗнеке кӑлартӑмӑр икӗ хутчен. Ну, малтанхи шайра мар, шел пулин те. Ульянов ячӗллӗ университетри мӗне ҫил ҫунать пӗрлешӳ, пирӗн хунав. Вӑл ҫыхӑну тытнине пӗлеп эп сирӗн мӗне астӑватӑп. Ульян 1992 ҫулта ака уйӑхӗнчеччӗ пулмалла. Эсир тӗл пулнӑ пирӗн литература пӗрлешӗвӗн хунавҫисемпе, пирӗн Надя Яковлева ертсе пыратчӗ. Ҫапла, маттур та хитрисем нумайччӗ. Ульяновск хаҫатра ҫавна пичетлесе кӑларнӑ. Унта сирӗн ӳкерчӗк те пурччӗ пулмалла, статьясем, тӗл пулу диалога ҫырса кӑна сӑвӑсем пичетленнӗ. Вот ҫавна эп ырӑпа халӗ аса илетӗп лайӑх. Астӑватӑп вӑл самантсене, хам та ырӑпа аса илетӗп. Александр Иванович, эсир литература тӗпчевҫи те. Нумай чӑваш ҫыравҫисен пултарулӑхне тишкерсе ҫырнӑ статьясем уйрӑм кӗнекен те кӑларнӑ эсир. Уйрӑмах Алексей Талвир ҫыравҫӑн пултарулӑхне тишкерни асра. Пӗлетпӗр-ха эсир унпа ентешсем, анчах та ентешсем пулнипе кӑна мар пуль-ха ӗнтӗ вӑл, тата мӗнпе илӗртнӗ сире ун пултарулӑхӗ? Кунта ӗнтӗ ҫавӑнпа каламалла. Кунта диссертаци темине эпир рабочи классенчен суйласа илтӗм. Рабочи класс ҫинчен. Хальхи вӑхӑтри рабочи класс теми паянхи прозӑра ҫав тема. Вот ҫавна, ҫавӑн, ҫав мӗнте, ҫав темӑра вӑл тӗп вырӑн, никӗсри вырӑн йышӑнать Талвир. Вӑл рабочи класс темине пуҫласа хускатаканни, пуҫарса яраканни, ҫул параканни, ҫӳллӗ шайра ӑна ҫӗклекенни чӑваш прозинче. Вот ҫавӑнпа пӗрремӗшӗнчен ун ҫинчен литература портречӗ ҫырмаллах ӗнтӗ. Нумай литература портречӗсем ытти писательсем ҫинчен тухрӗҫ. Талпир ҫинчен ҫырмаллах тесе эп шутларӑм. Сирӗн пурнӑҫра чӑвашсен паллӑ педагогӗ, этнопедагогӗ Геннадий Никонорович Волков та пысӑк вырӑн йышӑннине пӗлетпӗр. Ӑна мӗнлерех астӑватӑр? Геннадий Никандровичпа питӗ кӑмӑллӑ. Мана вӑл шӑллӑм тетчӗ. Тӗл пулса пирӗн мӗне факультета темиҫе хутчен те пырса карӗ, тӗл пулусем ирттерчӗ. Вот. Камне пӗлетпӗр ӗнтӗ. Вот пӗтӗм тӑван халӑхшӑн, пӗтӗм унӑн культуришӗн, унӑн чӗлхишӗн, унӑн чунтан парӑннӑ ҫын пулнӑ. Вот. Ҫав ӗҫе туса пынӑ. Эп ӑна аса илсе аса илӳ статья очерк та ҫыртӑм, хамӑн кӗнекене кӗртрӗм. Вӑл ҫил ватӑ журналта ӗҫленӗ чухне те вӑл пирӗн пата ҫырусем ҫырса тӑратчӗ. Пире вӑл яланах пулӑшса пынӑ пурнӑҫра мана. Сирӗн нумай пулмасть кӗнеке тухрӗ, пысӑках мар вӑл калӑпӑшӗпе. «Итле-ха, ывӑлӑм» ятлӑ кӗнеке. Ҫавна тытса вуласан шӑпах эп аса илтӗм Геннадий Никандрович Волковӑн ҫырӑвӗсене, вӑл ҫамрӑксене вӗрентсе ӑс парса каланисене. Ҫак эп асӑннӑ кӗнекере унта нумаях мар пӗр 10-15 ҫыруччӗ пулмалла сирӗн. 15 очерк. 15 очерк. Унта чунлӑх пирки те, чӑвашлӑх пирки те, пӗр-пӗрин хушшинчи туслӑха хисеплеме, юратма пӗлмелли ҫинчен те каласа вӗрентсе каланисем пур. Анчах та кунта пӗр япала асӑрхарӑм. Темшӗн эсӗр итле-ха ывӑлӑм тенӗ. Итле-ха, калӑпӑр, ачам е хӗрӗм темен. Мӗншӗн-ха шӑпах та ывӑлсем патне ҫырнӑ ҫак ҫырусене эсӗр? Танлаштарса пӑхсан ывӑлӑм, хӗрӗм, ачам хӑшӗ пӗлтерӗшлӗ? Ҫапах та ывӑл вӗт-ха вӑл мӗн ят ҫурта тытаканни, ӑрӑва малалла тӑсаканни унтан пуҫланать пурте. Пурте лайӑх, хӗрӗ те, ача те естественно, но ывӑл тени вӑл тата мӗнтерех сумлӑрах пек туйӑнчӗ мана. Тата вӑл хам арҫын пулнӑ май тата вӑл енӗпе темле ҫыхӑнуллӑрах пек туйӑнчӗ. Ҫавӑнпа ят патӑм ывӑлӑм, ывӑлӑм. Паян сирӗн шутпа чӑн-чӑн чӑваш ачи пулса ҫитӗнме пирӗн республикӑра майсем пур-и? Ҫителӗклӗ мар пуль тесе шутлатӑп. Вот ҫав наци лицейне пӗтерни вӑл питӗ пысӑк мӗн пулчӗ, йӑнӑш пулчӗ, хупса хуни. Вот вӗсем ӗнтӗ ҫурчӗ мӗне кивелнӗ, юсамалла темскер тесе сӑлтавласа хупса хунӑ пек ӑнлантӑм эпӗ. Ҫурчӗ чӑнах та юсавлӑ пулман-ха ун чухне. Халь унта вӗсем наци лицейне мӗн тунӑ янӑ хыҫҫӑн унта хула шкулӗ. Хула шкулӗ. Хула шкулӗ ӗҫлени была наци лицейӗ ӗҫлемейместпӗр. Наци лицейӗ те ӗҫлеме пултарнӑ вӗт ҫав ҫуртрах. Малалла ҫӗнӗ ҫурт тӑвиччен вӑл наци интеллигенцин ҫӗклемелли мӗн вучах вӗт хӑйне евӗрлӗ. Ӑна вӑл питӗ кирлӗ. Ӑна пирӗн пуҫлӑхсен ҫавна мӗн тумалла, шухӑшламалла, хӑвӑртрах мӗн тӑвасси пирки, хута ярас пирки, ҫӗнӗрен йӗркелесси пирки, куҫас пирки. Сирӗн ӑслӑлӑхри ӗҫсем ытларахӑшӗ, паллах, чӑваш ача-пӑча литературине тишкерсе тӗпчесе ҫырнӑ ӗҫсем. Тӗрлӗ тапхӑрпа вӗсене эсир пӑхса тухнӑ калӑпӑр. Пуҫламӑшӗ, 20-мӗш, 30-мӗш, 50-мӗш ҫулхисем тата паянхи ача-пӑча литератури ҫинчен те эсир ҫырнӑ. Мӗнлерех хакланӑ пултӑрччӗ кӗскен те пулин, каласан, паянхи ача-пӑча литературине? Паянхи ача-пӑча литературине илес пулсан, ҫӗршыври наци ача-пӑча литературисем хушшинче вӑл чи вӑйлисенчен, чи ҫирӗпписенчен пӗри. Вӑл тутар тата пушкӑрт ача-пӑча литературисемпе пӗр шайра тӑракан ача-пӑча литератури. Ну, вырӑс ача-пӑча литературине илмӗпӗр, вӑл урӑхла пӗрлештерӳллӗ литература темелле. Вот. Пирӗн ачасем валли ачасен виҫӗ ӑрӑвне эпир палӑртатпӑр. Кӗҫӗн ҫулхи ачасем, вӑтам сыпӑкри ачасем тата аслӑ ҫулсенчи вӗренекенсем. Пирӗн ҫав виҫӗ сыпӑкран виҫҫӗшӗн валли те пахалӑхлӑ хайлавсем пур. Кӗнеке издательствинче уйрӑм пайӗ пур. Унсӑр пуҫне грант параҫҫӗ. Чи пахалӑхлӑ ача-пӑча хайлавӗшӗн, чи кӗҫӗн ҫулхисен валли ҫырнӑ хайлавшӑн, вӑтам ҫулсенчи ачасем валли ҫырнӑшӑн тата вӑтам аслӑ ҫулсенчи ачасене халалланӑ хайлавсемшӗн патшалӑх грант парса мӗн тӑвать ку. Тӳлевсӗр вӗсен ӗҫӗсене кӑлараҫҫӗ. Ку питӗ паха япала тесе каламалла вӑл хӑйне евӗрлӗ хавхалану, хавхалантару ҫыравҫӑсене. Ну, паллах, ӗнтӗ савӑнтарать паян кун пирӗн мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех ача-пӑча хаҫачӗ те, журналӗ те тӗрӗс-тӗкел тухса тӑраҫҫӗ. Вӑл тепӗр мӗн хавхалантаракан пулӑм ача-пӑча журналӗсем. Тӗрлӗ енӗпе ӗҫлесе эсир хӑвӑр тавралӑх ҫинче те манса каймастӑр. Патӑрьел районӗн энциклопедине хатӗрлекенӗ шӑпах эсир ҫапла-ха, Александр Иванович. Ӑна ӗнтӗ кӑларнӑ тахҫанах, пӗр 10-15 ҫул каяллах тухнӑччӗ вӑл. Пурнӑҫ малаллах талпӑнса пырать. Ҫӗнӗлӗхсем, ҫӗнӗ ҫынсем, ҫӗнӗ пулӑмсем пулса пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗрен пичетлесе ҫӗнетсе кӑларас шухӑшсем пур-и? Тепӗр вӑл малтанхи энциклопедисене кӑларнӑ ҫӗрте Иван Моисеевич Матросовӑн тӳпи питӗ пысӑк паллах. Вӑл унта йӗркелӳҫӗ пулчӗ, вӑл ертсе пычӗ Сергей Афанасьевич Карягин. Вот шел пулин те пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ Иван Моисеевич Матросов. Но Сергей Афанасьевичпа эпир кайран иккӗмӗш кӗнекине кӑлартӑмӑр. Вӑл каларӗ-ха, татах тет, халь тет, мӗнсем нумай тет, материалсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Мӗнте администрацинче ертӳлӗхре тет. Тепӗр кӗнеке кӑларас ыйту ҫӗклеҫ пулмалла тесе ҫапла каласа хучӗ-ха тен. Ну, эпир ҫывӑх вӑхӑтра ку ӗҫ пулӗ-ха. Вот шанас пулать. Чӑнах та ҫыннисем пултаруллӑ материалсем, пултаруллӑ ҫынсем ҫинчен ҫырнисем унта пирӗн тупӑнсах тӑрать тӗпчемелли. Александр Иванович, эсир 15 ҫул парти ӗҫӗнче тӑрӑшнӑ. Ну, халӑх куҫӗпе пӑхсан ӗнтӗ партире ӗҫлекенсем вӗсем темле чунсӑр хытса кайнӑ ҫынсем тӳре-шара пек туйӑнса тӑраҫҫӗ. Е унта ӗҫлекенсем те сирӗн пек тарӑн чунлӑ, поэт чунӗллӗ ҫынсем те ӗҫлеҫҫӗ? Район хаҫачӗсем парти райкомӗн органӗсем пулнӑ вӑл вӑхӑтра, совет саманинче. Вӗсене вӗсем сӑнасах тӑнӑ, контроллесех тӑнӑ, пулӑшса пынӑ хавхалантарса. Чӑрмантарман. Чӑрмантарман. Вот. Мӗнте Йӗпреҫре районсене пӗрлештерес ыйту мӗн турӗ те, ман Вӑрнара каймаллаччӗ, Вӑрнара каймалла мар терӗ, мӗнте райкома ӗҫе илетпӗр тесе орг пая мана ҫавӑнта инструктора илчӗҫ. Вот халь парти пирки ӗнтӗ тӗрлӗ шухӑшлаҫҫӗ ӗнтӗ. Парти критиклеҫҫӗ, йӑнӑшсем тунӑ теҫҫӗ, ҫитменлӗхсем нумай пулнӑ теҫҫӗ. Йӑнӑшсем пулнӑ пуль ӗнтӗ, паллӑ ӗнтӗ вӑл. Ҫӳлтисем уйрӑмах йӑлтах ӳлесе, ватӑлса, супса кайса кайиччен ӗҫлесе ҫӗршыв ӳсӗмсӗрлӗх тапхӑрӗ патне пырса тухрӗ, ҫӗршыв малалла кайма чарӑнчӗ, стагнаци те пӗр ҫавӑн патне пырса ҫапрӗ. Ну, ҫапах та вырӑнтисем, вырӑнти парти ӗҫченӗсем вӗсем. Халӑхпа ҫывӑх пулма тӑрӑшнӑ. Вӗсемпе пӗр сывлӑшпа сывлама тӑрӑшнӑ, вӗсен мӗнне ӑнланма тӑрӑшнӑ вӗсен шухӑшӗсене. Вот хамӑр культура пайне илсессӗн. Вот ҫав вӑхӑтра эпӗ ӗҫлерӗм хайне культура пайӗнче 1970-мӗш ҫулсем туллиех тата 80-мӗш ҫулсен пӗрремӗш ҫурри. Литературӑпа искусствӑн ӳсӗмне илес пулсассӑн пӗтӗмӗшле чӑваш литературипе искусствине унӑн ҫитӗнӗвӗсем шӑпах ҫав тапхӑр тӗлне лекеҫҫӗ. 70-мӗш ҫулсем чи паха хайлавсем унта, тӗрлӗ ырӑ пулӑмсем. Калӑпӑр, Мускавра чӑваш театрӗ Мускавра пуҫласа гастроле тухса кайнӑ. Дагестан культура кунӗсене кунта ирттернӗ. Вӗсем пирӗн пата кайса килнӗ, вӗсем кунта килнӗ. Белоруссии культура ӗҫченӗсем пирӗн патӑрта культура кунӗсем пирӗн патӑрта, вӗсем патӗнче хире-хирӗҫле. Белорусси Союзлӑ республика хальччен пулман япала вӑл, автономиллӗ республикӑсем пулнӑ-ха пирӗн патӑрта. Унтан тата мӗне творчество союзӗсене, театрсене, мӗне ӗҫ коллективӗсемпе ҫыхӑну тытассине хавхалантарса пынӑ культура пайӗ пирӗн. Усӑллӑ япала пулнӑ вӑл ҫав вӑхӑтра. Эпӗ каланӑ тӑрӑх, эсир каланӑ тӑрӑх, ҫак парти ҫинче те эсир пултарулӑх ҫинчен манса кайман, чӑвашлӑх ҫинчен манса кайман. Манса кайман, хавхалантарма тӑрӑшнӑ май килнӗ таран. Кӗлпук хурӑнӗсем кӗнекере эсир чӑвашлӑха упрасси пирки шухӑшласа ҫапла ҫырни пур. Пурин те пӗр пулса, пӗр тӑхтаса тӑмасӑр татӑклӑ кӗрешӗве тухмалла тенӗ. Кампа е мӗнпе кӗрешме чӗнетӗр эсир? Эп кӗрешӗве чӗнетӗп тӑван чӗлхешӗн, тӑван чӗлхене сыхласа хӑварассишӗн кӗрешӗве тухмалла. Тӑван халӑхӑн мӗнне сыхласа хӑварассишӗн. Мӗн тумалла? Хальлӗхе вӗт-ха вырӑсланса пыратпӑр. Ачасем мӗн тӑваҫҫӗ? Вырӑсланаҫҫӗ. Ялта та аяк унччен ун пек марччӗ, хула ҫывӑхӗнчи ялсенче анчах те ачасем вырӑсларах. Халь аякри Патӑрьел районӗнче те вырӑс енне туртӑнаҫҫӗ ачасем. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче те вот вӑл начар пулнӑ вӗт, кун пек пулсан халӑх чӗлхе пӗтет, чӗлхе пӗтсен халӑх пӗтет, халӑх пӗтсен республика та пулмасть. Вот. Кунта пурте мӗнле, мӗншӗн пӗтермелле пирӗн хамӑр мӗне? Уншӑн кӗрешмелле. Патшалӑх тытӑмӗн те кӗрешмелле ҫав тӑван чӗлхешӗн, тӑван халӑх сыхласа упраса хӑварассишӗн. Халӑхӑн хӑйӗн те элитӑн, наци элитин пӗр пулса кунта ман шутпа пӗрле ӗҫлемелле. Кӑна эпир пурте ӑнланатпӑр темелле, анчах та эсир калама пултаратӑр, как бы пӗрремӗш утӑм ҫакӑ пулмалла, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш утӑмсем мӗн тумаллисене? Паян кун. Паян кун халь патшалӑх тытӑмӗн хӑй енчен тумалла, ҫав енӗпе мӗн тумалла? Патшалӑх тытӑмӗн упраса хӑварасси. Пирӗн хаҫат-журнал те, кӗнекесем те тухаҫҫӗ, театрсем те ӗҫлеҫҫӗ темелле. Пӗр енчен пӑхсан йӑлтах пур, пӗтӗм майсем пур темелле вӗт-ха. Тата темскер шырамалла, кунта темскер пурте йӗркеллех мар пуль. Вот эп шутлап та, вот ачасем вырӑсланасси, вот чӑваш амӑшӗн мӗнне яваплӑхне унӑн чунӗ патне ҫитмелле пуль. Амӑшӗ ачана вырӑсланас мӗнтен мӗн тутӑр, пӑртӑр, ҫӑлса хӑвартӑр. Амӑшӗ ялсенчи, районсенчи ача амӑшӗсен совечӗсем пур, ҫавсен вӑйлӑ ӗҫлемелле. Унсӑр пуҫне писательсен, вот пирӗн кашни районтанах Шупашкарта кунта пурӑнатпӑр, вырӑн тӑван районӗсемпе ҫыхӑнӑва туха-туха кайса хӑйсен ентешӗсемпе мӗн тумалла, тӗлпулусем ирттермелле. Совет саманинче ҫав тӗлпулусем тӑтӑш вӑйлӑрах пулса пыратчӗҫ. Халӗ вӑлсем ытла мӗне сисӗнсе каймасть ҫав тӗлпулусен мӗне ӑнӑҫӑвӗ. Иртнӗ пӗр 10-20 ҫулта чӑваш чӗлхин ҫырулӑхне ҫак грамматикине те темиҫе хутчен улӑштарчӗҫ пирӗн ӑсчахсем. Ҫакӑ та пулӑшмарӗ-ши кавычкӑра илсен, паллах, чӑваш чӗлхине манмашкӑн? Вӑл пулӑшмарӗ вӑл. Вӑл пулӑшрӗ мӗн тума начарлатма, пистерме пулӑшрӗ, пистерме. Алфавит мӗне ҫырулӑх ҫын пек ылмаштарни. Вӑл тӗрӗс япала пулмарӗ вӑл. Вот. Вӑл чӑрмав кӑна кӳчӗ. Александр Иванович, сире пӗлекен, паллакан ҫынсемпе калаҫсан тӳрех чӑн малтан эсир мӗнле сӑпайлӑ пулни пирки сӑмах пуҫлаҫҫӗ. Эп ҫакӑнпа килӗшетӗп. Анчах та сирӗн пултарулӑха, сирӗн сӑвӑсене хакласа Анатолий Смолин поэт пӗр кӗнеке ум сӑмахӗнче ҫавӑн пек ҫырса хуни пур. Сирӗн сӑвӑрсене вӑл тӗссемпе туйӑмсен алхасӑвӗ, пуҫтахлӑхпа иртӗхӳлӗх тесе хакланӑ. Мӗншӗн ҫапла каланӑ-ши вӑл? Вот ӗнтӗ ӑна ним те калаймастпӑр, ӑна курӑнарах панӑ ӗнтӗ. Эп хам чунра мӗн пур, хам мӗнле пӗлнӗ, ҫавӑн пек ҫырма тӑрӑшнӑ ӗнтӗ. Хам мӗнле чунна хушнӑ ҫавӑн пек. Вот ҫавӑн пекрех вӑл хак курнӑ пуль ӗнтӗ, курнӑ пулнӑ-ши. Эпир унпа Смолинпа питӗ туслӑччӗ, шел пулин те. Вӑл сирӗн вӗренекен? Вӑхӑт ҫурӑлса вӗренекен пулнӑ-ха. Ҫапла. Вӑл ман сӑвӑсене куҫарса кӗнеке, уйрӑм кӗнеке куҫарса кӑларса пачӗ. Тавтапуҫ ӑна ун сӑнарӗ Янӑрасра. Эсир парти ҫынни те, вӗрентӳҫӗ те, ӑсчах та, ҫыравҫӑ та терӗмӗр, журналист та, публицист та. Ҫапах та хӑвӑр эсир кам ытларах тесе шутлатӑр? Эп ҫапах та хаҫат ҫынни пуль, хаҫат журналист, хаҫат журналист, ҫыравҫӑ. Ҫыравҫӑ, ҫыравҫӑ поэт, поэт ҫырап хӑй, сӑвӑсем те ҫырап та. Ну, тӗрленчӗксем, очерксем, ну, ҫапах та чи малтан вӑл ҫыравҫӑ ячӗ ытла вӑл мӗне пысӑк ят, ӑна калама именмелле. Тата ҫынсем калаҫҫӗ, Александр Иванович Мефодьев вӑл йӗркене питӗ ҫирӗп пӑхӑнса пурӑнакан ҫын теҫҫӗ. Пирӗн хамӑрӑн кӑларӑмӑн та хӑйӗн йӗрки пур. Кӑларӑм тӗлпулӑвӗ ҫинче эпир кӗске ыйтусене кӗске хурав пама тӑрӑшатпӑр. Паян та ҫак йӗркерен тухас килмест. Эсир тутар ялӗнче Шӑнкӑртамра шкул пӗтернӗ пулсан, паллах ӗнтӗ, ҫак тутар чӗлхине те лайӑх пӗлетӗр ахӑртнех. Пӗлетӗп, тутарсемпе калаҫатӑп, вӗсен чӗлхипе. Тата мӗнле чӗлхесем ҫывӑх сире? Ну, ӗнтӗ шкулта нимӗҫ чӗлхи вӗреннӗ те ӗнтӗ. Нимӗҫ чӗлхи Германинче хӗсметре Германире мӗнте пулнӑ виҫӗ ҫул. Вот унта тӗл пулкаланӑ, вот тӗл пулма унта майсем питех мар ӗнтӗ, но нимӗҫ чӗлхи. Эсир куҫару ӗҫӗнче те паллӑ ҫын тутар, мӑкшӑ ҫыравҫисен хайлавӗсене чӑваш вулаканӗ патне ҫитернӗ. Ҫак чӗлхесенчен тӳрремӗнех куҫарнӑ е вырӑсла куҫарнисене чӑвашлатнӑ? Тутарларан тӳрех куҫарнӑ. Мӗнтен мӑкшӑсенчен эп Имяряков, Михаил Имяряков поэтӑн сӑввисене профессор вӑл мӗнте Огарев ячӗпе хисепленекен университетра доцент, профессорта ӗҫлет, поэт та ҫав вӑхӑтрах. Вӑл хӑйӗн чӗлхипе кӑларнӑ кӗнекесене те ярса пачӗ мана, ҫав вӑхӑтрах вырӑслисене те. Вот юнашар пӑхап та, но вӗсен мордва чӗлхине пӗлменнипе пӑхма пӑхса илетӗн те, урӑхларах вырӑсне никӗсе хунӑ. А вырӑсларан Шошин сӑввисене куҫартӑм. Вӑл хӑй вырӑс поэчӗ, Ленинград поэчӗ. Ӑна эп тӳрех мӗнле ярса патӑм. Вот. Хӑй те кӑмӑллӑ пулни ҫинчен пӗлтерчӗ. Профессор вӑл мӗнте вырӑс литературин институтӗнче унта ӗҫлет. Сӑвӑсемсӗр пуҫне эсир тата пысӑк япаласем те куҫарнӑ. Калӑпӑр, вырӑсла пурте пӗлекен кинофильмсене, илемлӗ фильмсене чӑвашлатаканни эсӗ пӗр 20 ытлаччӗ пулмалла. Ҫапла, ҫапла. Хӑшӗ чунра е асра ытларах юлчӗ? Любовь и голуби лайӑх, Змеелов, Деревенские истории, Клад, вот, тата ыттисем те. Ҫак фильмсем вӗсем пирӗн наци телекуравӗн эфирӗнче те тепӗр чухне пулаҫҫӗ. Куракансем малашне пӗлӗҫ, вӗсене кам чӑвашлатнӑ иккенне. Вӑл Александр Иванович Мефодьев. Йӗпреҫри район хаҫачӗ коммунизм ҫӗнтерӗвӗшӗн ятлӑ пулнӑ. Коммунизм ҫӗнтерессе вара эсир хӑвӑр ӗненни? Вот ун пирки шутламан, Александр Николаевич. Но мне мала пурнӑҫ лайӑхланасса шаннӑ, пурнӑҫ малалла каясса шаннӑ. Ҫав ӗмӗтпе пурӑннӑ, ҫав шухӑшпа малалла пӑхнӑ. Тӗрлӗ ҫулсенче сирӗн 4-5 сӑвӑ кӗнеки пичетленсе тухнӑ. Паян кун вара сӑвӑ ҫырас туртӑм упранса юлни пур-и? Упранса пулнӑ, вӑл манпа пӗрле ҫӳрет яланах. Эппин, кӑларӑм вӗҫӗнче те пулин пӗр-пӗр сӑвӑ тӑхтавӗ туса илер. Сар хӗвел пурне те пӗр пекех пӑхать. Шевлине ӑшпиллӗн юратса тӑкать. Ҫут тӗнче ҫути пурне те ҫитет, ҫӗр ҫийӗнче вырӑн кашнинех ҫитет. Пултӑр кӑмӑл уҫӑ, чун ҫӑл пек таса, пурӑнар-ха туслӑн пӗр-пӗрне савса. Пӗрлӗхпе тӑванлӑх тӑччӑр ҫуталса, малалла утмашкӑн вӑй-хӑват парса. Ҫылӑха кӗрсен те ҫынлӑхран ан тух, ҫынсене пеме эс ҫавра чул ан пух. Пуҫна ҫухатсан та чысна ан ҫухат, намӑсна ан яччӑр мулпала нухрат. Сывлӑхӗ пулсан ҫын пуринчен пуян. Сывлӑхлӑ пулсан вӑл улӑппа пӗр тан. Сывлӑх пулмасассӑн епле пурӑнас? Сывлӑх пулмасассӑн мулпа мӗн тӑвас? Чӑн сӑмахӑн суйи ҫук. Эсир хӑвӑр сӑввӑрсене Сантӑр Аксар хушма ятпа пичетлетӗр. Ну, паллӑ ӗнтӗ, Сантӑр вӑл Александр ята чӑвашлатни. Ҫапла вӗт-ха. Аксар мӗне пӗлтерет? Аксанӑн та пӗлтерӗшӗ ҫук, ӑна мӗне ятпа мӗне иккӗмӗш сӑмахӗ янӑравлӑх кӳрес тесе шутласа тупнӑ сӑмах пулчӗ ман. Эсир тутарла лайӑх пӗлетӗр те эп шутланӑччӗ. Акса, вӑл Аксу шухӑшӗ тенине пӗлтермест тесе. Ҫапла, ҫук, унпа ҫыхӑнман. Сирӗн сӑвӑрсемпе паллӑ композиторсем те юрӑсем чылай хывнӑ, ҫапла вӗт-ха? Хӑш юрӑ сире хӑвӑра ҫывӑх? Вот эп композиторсемпе Николай Ивановпа туслӑ, Юрий Кудаковпа туслӑ, вот, Илья Степанов вилсе карӗ ӗнтӗ вӑл. Надежда Заводскова та ҫырнӑ, Адюков Виталий Адюков. Вот. Виловрук Роман пӗр пулнӑ сӑвӑ юрӑ ҫырнӑ. Николай Ериванова та тӑвас килет. Вӑл мана юхса иртрӗҫ ҫулсем ятлӑ юрӑ ҫырса пачӗ те, ҫавӑнта хавхаланса кӗрсе карӑм та эпӗ. Ӑна юрлаҫҫӗ. Вӑл халӑхра анлӑ сарӑлнӑ. Анлӑ сарӑлнӑ. Пӗр-ик сӑмахне пӗр-ик йӗркине аса илер-ха. Ага, вот аса илме пултаратӑп. Юхса иртрӗҫ ҫулсем, кӗмӗлленчӗҫ ҫӳҫсем, пит-куҫра халь самана йӗррисем. Ҫук, манмарӑм яла, асрах тӑчӗҫ ялан ытарми атте-анне тӑвансем. Тӑван кӗтес вӑл сирӗн Еншик ялӗ е Шупашкар паян кун? Тӑван кӗтес кунти те, унта уйӑрма ҫук. Ну, тӑван кӗтес ҫапах вӑл ӗнтӗ ху ҫуралнӑ кӗтес ӗнтӗ вӑл мӗнте малти вырӑнта тӑрать пуль. Эп тӑван кӗтесе яланах кая-кая килетӗп, пуҫ таятӑп. Вот. Тӑван кӗтесӗнчен поэма ҫыртӑм «Аван-и ялӑм», «Аван-и ялӑм». Шупашкарта вара сире мӗн ытларах килӗшет? Шупашкарта пӗтӗм Шупашкарӗ килӗшет-ха ӗнтӗ. Урамӗсем, кӗперӗсем, ҫурчӗсем. Килӗшменни пур-и? Килӗшменнисем вот чӑвашлӑха мӗн тӑвас тӗлӗшпе пӑртак ҫитсех каймасть. Вот унччен совет саманинче чӑваш тӗррисемпе тӗрлетчӗҫ, мӗнле ҫуртсен тӑррине мӗн тӑватчӗҫ, ҫав йӑлана пӑрахрӗҫ пулмалла, ӑна тума та йывӑр-ши. Вот тӗрӗсемпе темле чӑвашлӑха палӑртакан мӗнсем паллӑсем пулччӑр чӑваш хулинче чӑваш сӑнлӑ хула пулнине курас килет ман Шупашкара ҫапах. Сирӗн ывӑл Атнер ятлӑ. Ачана чӑвашла ят пани вӑл ӑна чӑваш пулса ӳсме пулӑшать-ши? Пулӑшма мӗн тӑвать пуль вӑл пӑртак кӑна мӗн тӑвать пуль хӑйӗн ятне тивӗҫтерес тесе. Унта ытаҫ тет те вара ӑнлантарса парать те вӑл леш мӗнле халь вахтовый меслетпе ҫӳрет, вахта меслечӗпе ҫур ҫӗре таҫта нефть кӑларнӑ ҫӗре те. Вот ӑнлантарса парать. Чӑвашла юрӑсем юрлать. Мӗне шӑнкӑрав курӑкӗ, вӗҫ-вӗҫ куккук тата ыттисене вот Кайка Ивана хӗрне те вӗрентнӗ мӗне музыкӑна чӑваш музыкине мӗн тӑвать хӑнӑхтарать. Пурта кунта темскер пур пуль, витӗм кӳни. Ҫапла пултӑрччӗ. Чӑн чӑваш ҫыннин чи сире килӗшекен енӗсене асӑнма пултаратӑр-и? Чи килӗшекен енӗ тасалӑх, тӳрӗлӗх, чӑтӑмлӑх. Килӗшменнисем вара пур. Чӑтӑмлӑх. Ҫавсене пирӗн упрамалла. Вот, тӗрӗс. Килӗшменнисем пур-и? Килӗшменнисем вӗчӗхӳ пӗтерет ӗнтӗ пире. Меня Иван Яковлевич Яковлев каласа ханӑ вӗт. Чӑваш пӑртак малалла ҫӗкленсен тет, ураран туртас йӑла пур тет. Ӑна туртмалла мар, ӑна пулӑшмалла ҫӳлелле ҫӗклемелле те. Вӗчӗхӳ, кӗвӗҫӳ, сапаланчӑклӑх вӑл пирӗн пӗтӗҫӳлӗх ҫитменни, вӑл пирӗн тӗп ҫитменлӗхсенчен пӗри мар шутпа. Вӗсене пӗтерме ҫук пуль ӗнтӗ вӑл юна кӗрсе юлнӑ та. Анчах та чакарма вӗсене пӗчӗккӗн пулать пуль ҫавсене чакарсан. Александр Иванович, пӗлетпӗр ӗнтӗ, апла-и капла-и, эсир пӗтӗм пурнӑҫӑра кирек ӑҫта ӗҫлесен те яланах халалланӑ чӑваш ыйтӑвӗсене татса памашкӑн, чӑваш литературине аталантармашкӑн, чӑваш сӑмахне, чӑваш пурнӑҫне, унӑн сипетне мала кӑларса ӗҫленӗ яланах. Ҫапах та чӑваш халӑхне, чӑваш ҫыннине мӗн суннӑ, мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ паянхи кун? Мӗн сӗннӗ пултӑр? Чӑтӑмлӑх, малашлӑх, ҫирӗплӗх, хамӑра юратмалла пирӗн, хисеплемелле, хамӑра хисеплемелле. Хӑйне хисеплекен ҫынна ытти ҫын та хисеплет, хӑйне хисеплекен, хӑйне хаклакан халӑха ытти халӑх та хисеплет, хаклать. Малалла пирӗн ҫак ҫут тӗнчере хамӑр чӑваш пулсах малалла пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Тавтапуҫ, Александр Иванович, паянхи тӗлпулушӑн сирӗнпе килӗшсе кӑларма вӗҫлеме вӑхӑт ҫитрӗ. Тепре тӗл пуличчен аван пурӑнӑр.